الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла долу шайх Сулайман бин Насир Ӏалвани жайна дара вай доьшуш дерг. 40 хьадис ду иза, джихадах лаьцна долу 40 хьадис ду хӀорш. ТӀаккха хӀара хьадисаш дийцар бахьана цхьана вешо, иштта царна маьӀна даккхахьара делахь а, цо кхечина аьлла дара иза джихадах лаьцна долуш долу жайнаш, жайни тӀера. Оцу жайни тӀе аьтто ца баларна, хӀокхеран запись ю вай еш ерш. ТӀаккха Делан новкъахь а волуш, иншааллахӀ, Делан новкъахь къахьоьгуш волуш волу вешо ала а аьлла, иштта еш ю хӀара. ТӀаккха цхьаболчу наха цхьацца къамелаш до, шаьш деш доцуш дерг хӀунда дуьйцу, шаьш дан деза-кх, хӀорш мичахь бу, хӀорш хӀокху хьан хевшина, нах дӀахьежа беш, нах хьан беш, иза деш, важа деш бохуша, цхьа осал къамелаш дуьйцу. Вай деш доцуш долу хӀума нахе де бохуш дац вай. Вай уггар хьалха вай догӀмашна кхуьнах масал хилийта, хӀокхунах вайна хьехам хилийта, иштта кхуьнах пайда хир болуш болу бусулба вежаршна пайда а хилийта, дуьйцуш ду хӀара. Цхьана нахе ахь де, со Ӏийр ву хьуна бохуша, дуьйцуш дац вай хӀара. ТӀаккха я мурджиична, я и тайпа йолуш йолу цхьа осалчу хӀуманашна, царна дуьйцуш а дац хӀара. И къамелаш дуьйцуша, цхьа декъаза, цхьа осал хӀуманаш дуьйцуша Ӏаш болуш болу. Мичча агӀор аьлла, хӀуъа аьлла, цхьа хӀума ала лууш, цхьа хӀума дийца лууш болуш болу. Делан новкъахь къахьоьгуш болуш болчу наха иштта дехар дина дела, дахьара хьадисашна маьӀна даккхахьара аьлла дела, цундела и Ӏалашо ю вай. АллахӀас Ӏазза ва Джалла вай дуьйцуш долчун тӀехь кху хӀуманца Ӏамал ян иман, тавфикъ лойла вайна АллахӀо, вай деш доцуш долуш долу хӀума нахе де бахарх АллахӀа лардойла вай. Цундела уггар хьалха вай догӀмашна, цул тӀаьхьа бусулбачу нахана пайда хилийта, дуьйцуш ду хӀара. ТӀаккха хӀара джихад долуш долу хӀума цхьаболуш болчу наха хӀара бусулба динаца доцуш санна, хӀара бусулба динан юккъара доцуш санна дӀатуьттуш ду хӀара. ХӀара вай деш ца хилчи а, хӀара хӀума, масалан, вайна хаа дезаш ду-кх хӀара бусулба стагана, цхьа хӀума дан а лууш, хаа а ца хууш волуш волу стагана цхьамма хьеха ца хьехча, цхьамма довза ца довзийтича, хӀара бабул джихад бохуш долуш долу хӀума оцу фикъ жайнаш тӀера Ӏеламчу наха тахана йолуш йолу, муьлхха йолуш йолу исламский институташкахь, университеташкахь а, хӀара цхьа доцуш долу хӀума санна, хӀокху цхьа оьшуш доцуш, цхьа совнах тӀеяздина долуш долу хӀума санна дуьтуш ду иза. И хӀора Ӏилма Ӏамош волуш волу мутаӀелимана, студентана хаа хаьа и дуьтуш дуй. Стаго ша тӀаьхьа а ваьлла, бала а хилла, къа ца хьегахь, хӀара пока вайна оьшуш дац, хӀара дӀадуьтур ду вай олий, тӀех туьйсуш дуьтуш ду иза, дуьйцуш дац иза. ТӀаккха хӀокху динах доцуш санна, кхидолуш долу ламаз, марха, хьаьж дар санна, иштта шен ахькамаш долуш, шен обязательно долуш хан йолуш, шен суннат долуш хан йолуш, тӀаккха шен нийса агӀо йолуш, шен нийса йоцуш йолу агӀо йолуш, иштта шариӀатехь шен ахькамаш долуш хӀума ду и джихад, Ӏибадат ду иза. Кхидолуш долу Ӏибадат санна Ӏибадат ду иза. ТӀаккха тахана деш волчо, АллахӀа шена тавфикъ деллачо до иза, шен гӀийлаллина, цхьацца бахьананца волчо цхьацца кхин бахьанаш леладо, масалан, иза вай кхидолуш долу Ӏибадаташ, ша долу Ӏибадаташ вай деш дац, делахь вайна довза, вай Ӏама до уьш, хьаьж дар хилойла, закат далар хилойла, иза тахана дукха нах бу, шен дахарехь цкъа закат делла боцуш, и бала таро яц церан, я хьаьж дина а боцуш, масалан, и хьаьж дан а таро йоцуш, делахь и динехь долу дела, и хӀума довза гӀерта, тӀаккха шен дан аьтто хилча, и хӀума дан шена хаийта Ӏамо гӀерта. Иза хьал ду хӀокху джихадаца долуш долу хӀуманна. ТӀаккха шолгӀа долуш долу хьадис ду хӀара, хӀокху тӀехь Ӏалванса хьадуьйцуш долу 40 хьадис ду, цо вовшах тоьхна, церах шолгӀа долуш долу хьадис ду. И джихад нийса муха хила деза, иза нийсачу агӀор и ца дича, цуьнан ял хир ца хилар билгалдеш. Ӏан Аби Муса радияллаху Ӏанху къала, Абу Мусас дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа къонах веара боху элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال: يا رسول الله, хӀай Делан элча, элира цо. ما القتال في سبيل الله؟ СубхьаналлахӀ, вай дуьйцуш долуш долчу хӀуманна хӀокху хаттаро гойту-кх церан шайн сагатдеш, хӀокху динах хилар гойту-кх цо дина долуш долу хаттар, хӀокху бусалба дин юккъара дакъа хилар гойту хӀара джихӀад даа цо дина долуш долчу хаттаро, хӀунда аьлча кхидолуш долу хӀуманашкахь тӀе а богӀу: «Я РасулаллахӀ, дийцахьа тхуна тхо АллахӀан герга дуьгур долуш, тхо жоьжахатин гена догӀур долуш долу хӀума, я кхидолуш долу хӀума дийцахьа, ламазах дерг дийцахьа тхуна, мархах дерг дийцахьа тхуна», аларе хаттаре терра, иза хаттар дина-кх оцу къонахчо: «Я РасулаллахӀ, АллахӀан новкъахь беш болуш болу тӀом муьлхарг бу?» аьлла. ЦӀена долуш долу джихӀад муха хуьлу аьлла-кх цо, шен и нийса хилийта. Ткъа цул тӀаьхьа боху оцу къонахчо: «فإن أحدنا يقاتل غضبا». Тхох цхьаболчара тӀом бо-кх аьлла цо оьгӀазводе, хьайн мостагӀчо хьо хьийзавича, цунна оьгӀазводе, бекхам бийр бу ас цунна олий, тӀом беш верг хуьлу аьлла цо. «ويقاتل حمية», шен къаман тӀехӀоьттина, шен къам, иза бусулба дацахь а, и харцонна тӀехь далахь а, шен цхьа къоман бохуш долу, къоман дуьхьа бохуш долу хӀуманна тӀе а хӀоьттина, Делан дуьхьа а доцуш, тӀом беш верг хуьлу аьлла цо. ТӀаккха кхечу риваяташкахь даьхкина, цхьаволчо шен майралла гучуяккха, шен майра ву алийта а бу аьлла, дуьненан хӀуманна, гӀаниматан, трофейн тӀом беш верг хуьлу аьлла. «Я РасулаллахӀ, муьлхарг ву Делан новкъахь?» аьлла, и хаттар дина оцу къонахчо тӀе а веана. ТӀаккха пайхамаро: «فرفع إليه رأسه». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен корта хьалаайбира боху оцу къонахчуьнга. ХӀунда аьлча элча хиъна Ӏаш хилла, и тӀевеана волуш волу къонах лаьтташ хилла иза. И лаьтташ волуш хаттар дина цо, элча хиъна волуш. Цул тӀаьхьа элча хьалахьаьжира цуьнга. Хьала а хьаьжна, элира цо: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله عز وجل». Ша тӀом бинарг мила валахь а, АллахӀан дош, Ӏазза ва Джалла, лакхара хилийта, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош, АллахӀан дин, шариӀат хӀокху латта букъа тӀехь хилийта, и шариӀат дӀахӀотто, и шариӀат нахана вахьдилла, нах цу хӀуманна кӀелбало, нах цу хӀуманца хьукм дайте берзо, АллахӀан бен дош ца хилийта тӀом беш волуш волу стаг, فهو في سبيل الله عز وجل. И ву хьуна Делан новкъахь, элира пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хьадисангахь дуккха а пайданаш бу. Уггар хьалха оцу къонахчо дина хилла долуш долу хаттарехь гучудолу, иштта цхьа оьгӀазлон, оьгӀазвахана ша хьийзавина аьлла ара волуш верг хуьлуш хилар, дуьненан даьхнина волуш верг хилар, тӀаккха шен цхьа гергарчу стагана цхьа хӀума дина олий ара волуш верг хилар, Делан дуьхьа доцуш, делахь а, ниятте хьаьжжина ял хир йолуш ю цунна. АллахӀан дош лакхадаккха, АллахӀан дин лакхадаккха тӀом беш волчунна а бен шахӀадат бохуш долу хӀума хир дац цунна. Нагахь санна кхидолуш долу ният хьалха а даьккхина, иза валахь АллахӀан дош лакхадаккха а доцуш. ТӀаккха и АллахӀан дош лакхадаккха, тхо шариӀат дӀахӀотто тӀом беш ду баьхча, кхачо хуьлий цунах аьлча, цунах кхачо ца хуьлу. Масане стаг ву тахана, ша верг ша шариӀат хӀоттош ву, шариӀат хӀоттош ву бохуша, тӀагӀутан бохка а белла, тӀагӀуто боху бохург деш, церан интересаш хьалха а яьхна, церан лайш хилла лелаш масане нах бу тахана, шаьш Делан новкъахь къахьоьгуш ду а бохуш, тхо шариӀат хӀотто гӀерташ ду а бохуша, амма хьо хьаьжча, 10 шо, 15 шо, 20 шо, масийтта шо дӀадаьлчи а, цу наха хӀоттош цхьа шариӀат ца хуьлу, я и кхайкхарш деш болуш болу нах шаьш шариӀат Ӏамоша, цхьа а хӀуманна тӀехь динехь къахьоьгуш ца хуьлу уьш. Хьалхаволий цхьана нахана стаг хуьлу, кхайкхарш деша, шариӀат хӀотто, Делан дин дӀахӀотто тӀом беш ду тхо бохуш. Хьо оцу стагига хьаьжча, Делан новкъахь къахьоьгуш ву ша боху, масийтта шо хуьлу и стаг. Амма хьо цуьнга хьаьжча оцу стагига, субхьаналлахӀ, хӀара стаг Делан новкъахь къахьоьгуш ву бохуш хилча, и хӀокхо дӀахӀоттош дерг Делан дош хилча, и Делан дин хилча, оцу Делан динах цхьа хӀума довза ца деза, нийса хила йолуш йолу Ӏакъидат йовза ца еза, цхьа жимма долуш долу хӀума Ӏамо ца деза шена АллахӀан дош дӀахӀотто гӀерташ хилла стаго. ТӀаккха иза кхайкхарш дарх тоьуш дац, адамийн действига хьаьжжина ду иза. Адамо еш йолуш йолу действига хьаьжжина, цо дӀахӀоттош дерг хӀун ду хьаьжжина. ТӀаккха тахана кхин а цхьацца нах бу керстанах царна даьӀна, цхьацца маьӀ-маьӀӀашкахь тӀемаш беш. ТӀаккха нохчий бу, кхиберш бу, тӀаккха иза гӀазот ду, иза джихӀад ду, тӀаккха керста стаг миччахь хилча а бен вац, мичча агӀор бича а цуьнца бен бац, тӀом хьаьнца хилча а бен дац, керстанах царна дӀаӀийна хилча а бен дац бохуш, цу керстанийн байракхаш бухала а бахана, цаьрца царна дӀа а Ӏийна, тӀемаш беш. Иза джихӀад дац иза. Делан новкъахь, Делан дош лакхадаккха деш джихӀад бохуш долчу хӀуманна юкъадогӀуш дац иза, я Ӏеламчу наха магош хӀума дац иза. Керстанех байракх бухала а хӀоьттина, тӀом бар. Керстанаг шена гӀо лаьцна, шена бусулбачу наха гӀо дан валор тӀехь Ӏеламчу нахана юкъахь боккха къовсам бу. ЧӀогӀа ваха дерг иза мегаш ца хилар ду, и магийначара а яккхий условиш хӀиттийна цига ахь керстаг хьайна гӀо дан валош валахь, вукху керстагана дуьхьал. Цигахь бусулбанийн ницкъ хила безаш бу, бусулбанийн шайн байракх хила езаш ю, цу бусулбанийн байракх бухалахь хила везаш ву хьуна улле а хӀоьттина гӀо дан веана волуш волу керстаг. Цара цхьа ямартло яхь а, царна бекхам бан хьан ницкъ хилар ду. Церан шайн байракх царна уьш отдельно дӀакъаьстина ца хилийтар ду. Дуккха а бехкамаш хӀиттийна цига и магийначара, амма чӀогӀа ваха дерг иза мегаш дац, мушрик стаг царна оха гӀо лоцуш дац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина тахана долуш долу хьолехь керстанах шайн цхьа интересашна бен, шаьш гӀо деш бу бохуш йолчу меттигашкахь а цара шайн интересашна бен, валлахӀил Ӏазим, шайн цхьа интерес хьалхаяьккхина бен цара деш долуш долу хӀума деш ма дац. Цундела окху хьадисехь, доккха хьадис ду иза, Делан новкъахь ша мила ву хаа луучунна, баккъала а шен нийят карла а даьккхина, ша ара хӀунда ваьлла ву те, ша хӀун хӀума, шен хьайна интерес араяьккхина лелаш ву теша, я ша хӀоттош дерг хӀун ду теша, ша хӀоттош дерг шариӀат ду теша, я ша хӀоттош дерг тӀагӀут ю теша аьлла, ойла ян стаго, ойла ян хьалаца хӀума ду оцу хьадисангахь дерг. Цундела вайна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина кхин Делан новкъахь волуш волу муджахӀид бохуш волуш волу стаг мила ву аьлча: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله عز وجل». АллахӀан дош лакхара хилийта, и АллахӀан закон кху латта букъа тӀехь хилийта тӀом беш волуш волу стаг, иза Делан новкъахь ву хьуна, иза ву хьуна муджахӀид, иза ву хьуна шахӀид, иншааллахӀ, дӀакхелхича, цу новкъа тӀехь и нийят царна иза дӀавалахь. ХӀара хьадис Бухарис, Муслимс дийцина ду. АллахӀа Ӏазза ва Джалла шахӀидийн даржа лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.